हरिः ओम श्री गुरुभ्यो नमः. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 36 Shloka 1. Atrehe putrataya puratvam anasuyayam hi dakta abhidah Atrev putrataya pura tvam anusuyayam hi daktabhidah. Atrev putrataya pura tvam anusuyayam hi daktabhidah. Jatah shishya nibandha tandritamanaha Swasthah charan kantaya jata shishya nibandha tandritamanaha swasthascharan kantaya jata shishya nibandha tandritamanaha swasthascharan kantaya Atrev putrataya pura tvam anasuyayam hi daktabhidah jata shishya nibandha tandritamanaha swasthascharan kantaya Atrev putrataya pura tvam anasuyayam hi daktabhidah jata shishya nibandha tandritamanaha swasthascharan kantaya दृष्टः भक्ततमेन हेहय महीपालेन तस्मै वरान् दृष्टो भक्ततमेन हेहय महीपालेन तस्मै वरान् दृष्टो भक्ततमेन हेहय महीपालेन तस्मै वरान् अष्ट ऐश्वर्यमुखान् प्रदाय ददिथ स्वेन एव च अन्ते वधम् स्वेनैव चान्ते वधम् अष्टैश्वर्यमुखान् प्रदाय ददिथ स्वेनैव चान्ते वधम् दृष्टो भक्ततमेन हेहय महीपालेन तस्मै वरान् अष्टैश्वर्यमुखान् प्रदाय ददिथ स्वेनैव चान्ते वधम् दृष्टो भक्ततमेन हेहय महीपालेन तस्मै वरान् अष्टैश्वर्यमुखान् प्रदाय ददिथ स्वेनैव चान्ते वधम् Atrev putrataya pura tvam anasuyayam hi daktabhidah jata shishya nibandha tandritamanah swasthascharanam kantaya drishto bhaktatamena hehaya mahi palena tasmai varan ashtaishwaryamukhan pradaya daditha svenaiva chante vadham Atrev putrataya pura tvam anasuyayam hi daktabhidah jata shishya nibandha tandritamanah swasthascharan kantaya drishto bhaktatamena hehaya mहीपालेन tasmai varan ashtaishwaryamukhan pradaya daditha svenaiva chante vadham Atrev putrataya pura tvam anasuyayam hi daktabhidah
भक्ताभिधः जातः शिष्यनिबन्धतन्द्रितमनाः स्वस्थश्चरन्कान्तया दृष्टो भक्ततमेन हेहयमही पालेन तस्मै वरान् अष्टैश्वर्यमुखान् प्रदाय ददिथ स्वेनैव चान्ते वधम् अत्रेः पुत्रतया पुरा त्वमनसूयायां हि दत्ताभिधः जातः शिष्यनिबन्धतन्द्रितमनाः स्वस्थश्चरन्कान्तया दृष्टो भक्ततमेन हेहयमही पालेन तस्मै वरान् अष्टैश्वर्यमुखान् प्रदाय ददिथ स्वेनैव चान्ते वधम्